Ay atmaten, sslam Ṛebbi fell-awen. Ula nekk si lǧiha-iw s lferḥ d ameqqran, nemlal wis mertayen dagi i tmurt-nneɣ, i taddart-nneɣ. U d ayen issefraḥen, d ayen d-ittaken afud i wul, d ayen d-ittaken lferḥa i tnefsit n bnadem, ma tmi tasa d wi tirew, ad mlilen watmaten, bac ad nesqerdec yiwen n lmewḍuɛ, bac ad nnaqec yiwen n lmewḍuɛ yesɛan azal d ameqqran di tudert-nneɣ, ama di tudert ilmeẓyen, ama di tudert imeqqranen, ama d tilawin, ama d tilmeẓyin, akken ma nella merra. Tis snat, d ayen igerrzen aṭas, am akken qqaren, c'est un signe de vie, d ayen yessefraḥen, ɛlamat lḥayat. Ma yella imdanen ad ttimin akka di lumuṛ yeɛnan ttaqafa, yeɛnan, yeɛni lmeɛrifa, yeɛnan lɛilm, yeɛnan tamusni, yeɛnan lḥiwar, awal, xaṭer nekkni ay atmaten ixleq-aɣ-d Sidi Ṛebbi d imdanen, yefka-aɣ-d iles, yefka-aɣ-d imeẓẓaɣ. Awah Ṛebbi ad nissin amek ara nemmeslay, amek ara nehḍer. Ayɣer nekkni lejdud-nneɣ, seg imeslayen i ɣ-d-ǧǧan, mi ara k-yini leflani d aḥeddad n wawal. Aḥeddad n wawal, lmeɛna-is yesɛa ṣṣwab, yesɛa lmizan, yessexdam leɛqel d lmeɛqul, la raison et la logique, leɛqel d lmeɛqul, akka yeqqar Sliman Ɛazem, ad as-yeɛfu Ṛebbi, yeqqar leɛqel d lmeɛqul mačči d yiwen. Yiwen d la raison, yeɛni wayeḍ d la logique, lmenṭiq. Timsal-agi ay atmaten, ad tent-neḥfeḍ di lmeydan, mačči di la théorie, deg wawal, ad t-iɣer Ṛebbi ad m-ak-yini, awah a Ṛebbi, imdanen ad mmeslayen, ad sɛun lḥiwar, walakin d awal, tagi la théorie, d nnaḍari, neḥwaǧ ad nexdem un TD, am akken wagi d teṭbiq, d aṭebbeq, ad nẓer hal tara nezmer ad nṭebbeq d acu i neqqar, neɣ d acu nhedder, neɣ d acu nettmeslay, ur s-ṭṭwileɣ ara fell-awen. Lmewḍuɛ akka d-yenna gma-tneɣ, isem-is دور القيم في حماية المجتمع. Tawacult, l'usra, neɣ amdan, neɣ lmujtamaɛ merra, ma d taddart, neɣ lɛerc, neɣ tudrin, neɣ leɛrac, ilaq ad sɛun la base, lsas f ara bnun. D acu d lsas-agi? Wagi umi qqaren lqiyam, neɣ les valeurs. Les valeurs, lqiyam. D ttrebga, d tezdeg, d awal ziḍen, d leqder, tigi akk umi qqaren, yeɛni, les valeurs. Ur nezmir ara ad nettṣewwer, ad nimajini yiwet n taddart, neɣ yiwen n lɛerc, neɣ yiwet n twacult, mebla lumuṛ-agi umi teslam, les valeurs neɣ laxlaq. D lmuḥal. Ass-agi mi di leǧnas wiyaḍ, timura tiyaḍ, ttnadin timsal-agi, llan lɛulama, imusnawen, imedyazen imeqqranen, yettnadin, xedmen des recherches, amek l'humanité, yeɛni taxelqit d-ixleq Ṛebbi subḥanu, ad tuɣal s abrid-agi n lqiyam, s abrid n les valeurs, s abrid n ttrebga, xaṭer ma ulac tigad-agi, bqa ɛla xir. Akini ddunit ur tesɛi ara sser, ddunit tuɣal d taberkant, tudert-nneɣ ur tesɛi ara lmeɛna, imdanen d-iqqaren imeslayen-agi, ma yella rẓen-t, d acu mi teslam, rẓen-t di lmujtamaɛ, c'est normal, ad uɣalen imdanen kerhen ddunit, ad ɛyin ddunit, akini kulci d aberkan. Tura ay atmaten, tagi d temhit. Tura ad kecmeɣ lqiyam, nexdem-as lɛunwan أوتاد المجتمع. Yeɛni d nettat i d lqiyam-agi, les valeurs, ttrebga-agi, neɣ laxlaq-agi merra, d nitenti i d lsas i lmujtamaɛ. Fkiɣ-d kra n lamtila, ma ara nuɣal tura ɣer tjaddit-nneɣ, taneṣlit, tajaddit, awah a Ṛebbi, ttwaliɣ Allah ibarek lketṛa d ilmeẓyen. Ilmeẓyen-agi ur ilaq ara ad gezmen iman-nsen si tjaddit neɣ si tneṣlit. Asi nekkni, lǧil ajdid, ur neḥwaǧ ara aqdim, akk ayen d-ǧǧan imezwura diri-t. Bac ad d-nini ayen d-ǧǧan imezwura yakk yelha, xaṭi. Bac ad d-nini ayen d-ǧǧan imezwura diri-t, daɣ xaṭi. D acu i ilaq ad nexdem? D aɣerbal. Aɣerbal, kullec ad iɛeddi deg uɣerbal, ayen igerrzen yenfeɛ, Allah ibarek, mreḥba, ayen ur nenfiɛ ara ur t-nqebbel ara. Parmi lawtad neɣ tilisa-agi timeqqranin d-ǧǧan imezwura, neɣ tajaddit tamezwarut, tamezwarut nezwar-d luxuwa, tagmat. Tagmat, tagmat-agi ay atmaten weṣṣan-d fell-as ladyan, ama d ladyan Sidi Ṛebbi, ama d lɛilm n lɛulama, ama yeɛni d ttejriba n lmuǧerrbin, wigad ijerrben ddunit weṣṣan-d ɣef tagmat, am akken iqqar umedyaz, tettban-d lqima n tafat Ma k-iwwet wugur di ṭṭlam, ugur déjà diri-t, yewɛer. Deg uzal yewɛer, ma iwet-ik di ṭṭlam terwi akter. Tettban-d lqima n tafat, ma k-iwwet wugur di ṭṭlam, tettban-d lqima n lḥayat d lmut mi ara tẓur axxam. Tagmat tamezwarut. Tis snat, ttaɛawun, lmuɛawna. Tecfam-d ay ilmeẓyen, nekkni nufa-d ɛla kulli ḥal tiwizi d yiwen n tturat, d yiwen ugerruj i d-ǧǧan imezwura. Agerruj i d-ǧǧan imezwura, qqaren-as tiwizi. Teẓram ifellaḥen mi ara xedmen tafellaḥt, d acu xedmen? Xedmen tiwizi. Bac ad kerzen s twizi, ad xedmen tiwizi, bac ad megren tiwizi, bac ad xedmen la dalle tiwizi, bac ad bnun axxam kif kif. Tagi d yiwet n temsalt, d yiwen n lsas si lusus i d-ǧǧan imezwura, d ayen yelhan igerrez. Ass-a, leǧnas imeqqranen itḥeḍren, itqeddmen, ad xedmen tiwizi, tikwal ulamma di lbaṭel. Tis tlata, liḥtiram, leqder. Leqder ay atmaten, ur nezmir ara ass-agi ad nɛic tudert-nneɣ bla leqder. Amecṭuḥ ad iqader ameqqran, argaz ad iqader tameṭṭut, tameṭṭut ad tqader argaz, ama deg ubrid, ama di lkar, ama deg ufurgu, ama di lxedma, di mkul amkan, ma iruḥ leqder, acu d-yeggran? Ɣas yiwen balak ad itɛeddi ɣef leqder n wiyaḍ, balak ad iḍru cci-agi, walakin yiwwas mi ara itɛeddi lɣaci ɣef leqder-is, ad iẓer d acu yeswa liḥtiram, d acu yeswa leqder. Cci-agi yesɛa azal d ameqqran, awah a Rebbi, ad nuɣal ar ɣur-s ay atmaten, ḥkan-d yemɣaren, yenna-yak zik i taddart, ma yella yiwen n umɣar, yiwen n urgaz, yesɛa leqder, yesɛa azal. D netta i d bab n ṛṛay, d netta i d amḍebber, ɣas wiyaḍ ruḥen ad sewwqen, yesɛa ṛṛay i taddart-nni, yesɛa un pouvoir moral, ssulṭa maɛnawiya, walakin ruḥ ya zzman, ǧi ya zzman, yusa-d yiwen zzman, balak di taddart, neɣ deg yiwen ukarṭyi, deg yiwen lḥi, neɣ deg yiwet lbaṭima, yiwen ma yenṭeq ar mmi-s n wayeḍ, ad t-yenṣeḥ, ad s-yini ur xeddem ara uxeṣṣar, ur xeddem ara lbaṭel, ur neẓri acu n lǧawab ara s-d-yini. Ɛla kulli ḥal, tagi parmi les valeurs i ineqsen di lmujtamaɛ-nneɣ. Tis rebɛa, ḥuquq lǧiwar. Lǧar, Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yak: لا يزال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Yenna-yak Ǧibril yettweṣṣi ɣef lǧar, almi cukkeɣ ad d-yas yiwen wass ad yini lǧar ad iwret lǧar. D acu lmeɛna-is lḥadit-agi? Bac ad d-yini lǧar yesɛa azal, d aya. Lǧar ama iɣab, ama yeḥḍer, yesɛa lqima. Tura matalan, tettwalam matalan surtout di tmeɣriwin deg unebdu, illa wanda ur nettqadar ara lqima n lǧar. Ad tafeḍ yiwen ad ixdem, tura mkul am yiḍ-agi, ncallah, d dders d lfayda, ncallah. Ur d-neqqar ara timeɣriwin d leḥram neɣ ur ǧuzent ara, d ayen yelhan, lferḥ yettewfaras, walakin awah a Rebbi, mkul ḥaǧa yesɛa tilisa. Ilaq ad nẓer belli lǧar-agi yesɛa azal, ur ilaq ara ad nesɛiwez akk imdanen alamma d ṣṣbeḥ, alamma d lefjer, wa yesɛa ssfer, wa yesɛa lehlak, wa yesɛa ccɣel. Annect-agi d ayen ixulfen lḥuquq n lǧiwar. Tis xemsa, lḥiwar. Qqaren di lemtel: الحوار أو الدمار. Tamsalt yeḍran, ama ger urgaz d tmeṭṭut, ama ger lǧar d lǧar, ger baba-s d mmi-s, ger yemma-s d yelli-s, ger umeddakel d umeddakel-is, ma ulac lḥiwar, ulac awal, ulac asqerdec n temsal, izmer ad tḍur lexṣara tameqqrant. D acu ad d-nesfaydi si nneqṭa-agi? Ilaq ad yili lḥiwar, ilaq ad yili wawal, ur ilaq ara ad nili d cceɛb iɛuggnen, ur nhedder ara. Ama d ttaǧer, ama d bab n tḥanut, ama di lkar, ama deg ufurgu, ama ilaq ad nili d wigad iheddren, d wigad yesɛan iles, d wigad yesɛan iles aziḍan, d wigad iqebblen ṛṛay l-axer. Mačči sens unique, ad d-ifk ṛṛay-is, ad k-yini ṛṛay-iw xlaṣ. Ṛṛay wayeḍ ur t-qebbleɣ ara, annect-agi aytma ur yelha ara. Tettwalim ass-agi, Allah ibarek, llan l'internet, llant lfaḍaiyat, tilivizyuwat, ur d-teqqim ara kan am zik tella ṛadyu, neɣ yiwet n tilivizyu, wigad yecfan, ad neqqim dagi deg yiwet n tḥanut, isem-is Imadriyen, yiwet n tilivizyu ad tleḥḥu s la batterie, la batterie ad tesselḥu ṭumubil deg uzal, deg yiḍ ad tesselḥu tilivizyu noir et blanc, ya tamecṭuḥt. Iɛedda zzman-nni, ass-agi yeqqel-aɣ di zzman n lfaḍaiyat, yezmer ad tesɛuḍ lparabole numérique gar ifassen-ik, ad teẓreḍ deg yiwen n yiḍ 100 qanat, 100 les chaînes, neɣ 500 les chaînes, ad tent-tewɛuḍ kamel. Tetɛelmem lḥiwar, الرأي والرأي المخالف. Xaṭer lɛebd ma ur yessin ara tagi, ɛla balkum ur yezmir ad iɛic. Ad imxalaf d baba-s, d nanna-s, d jeddes, d imawlan-is, d lǧiran-is. Yesɛa yiwen ṛṛay, ma ur neqbil ṛṛay-is, terwi tebberwi, ala. Ilaq ad netɛellem lḥiwar, c'est pour ça qqaren الحوار أو الدمار. Tis setta, التنظيم الاجتماعي. التنظيم الاجتماعي, ay atmaten, aṭas i yellan deg-s, fkiɣ-d kan bixtiṣar, alif tajmaɛit. D tajmaɛit d ay d-ǧǧan imezwura igerrez. Ar ass-a mazal nniḍam n tejmaɛit aṭas n ccuɛub. Ruḥet matalan di Ɣerdaya, i tmurt-nneɣ, balak i tmura-agi-nneɣ Leqbayel, yella wanda d-ggarent later n tejmaɛit, sɛant lfayda tameqqrant ma bnant f lsas igerrzen. Ba, الفصل gar nnizaɛat, iḍra lxuṣumat, les conflits, neɣ les litiges, neɣ lxilafat gar yimdanen, a sidi, akini lmeḥkama d le dernier recours, axir, yeɛni, ḥel, ma yella ur tefra ara s ṛṛay gar imedyazen, gar lɛuqqal, Allah ɣaleb, am lemqeṣ gar ifassen n ṭṭbib, ilaq ad yili lḥel, walakin walukan ad yili عن طريق القضاء neɣ di lmeḥkama. Lamana, lamana ay atmaten aṭas deg-s. Lamana ixdem-itt, ifka-tt Rebbi i idurar, i lqaɛa, ur tt-teqbil ara, walakin kun qbel-itt, tagi mes'uliya. Mkul ḥaǧa d lamana. Les contrats, lɛuqud i nesɛa mačči d yiwen. Nesɛa lɛuqud akked Rebbi subḥanu, mi ara d-tiniḍ la ilaha illa Allah, wagi d leɛqed. Txedmeḍ un contrat. Le contrat-agi, c'est un engagement, yesɛa les obligations, yesɛa liltizamat. Ad d-tiniḍ a Rebbi umneɣ seg dayen, teqwa. Tura ma ur teqwa ara, atan axxam-nni ur iɣelli ara. Neɣ ma yella teqwa, axxam yeqwa, axxam-nni ad irizisti. Ma yella nekkni, les valeurs-agi fi d-nehḍer, ur ǧhident ara deg-neɣ, smeḥt-iyi, aḍu i d-iɛeddan ad tent-yeɣḍel, wa ad neɣli yid-sent. Zlezla i iḥerken, walukan zlezla xfifen, ad thudd ixxamen-nneɣ, wa ad thudd ulawen-nneɣ, wa ad thudd tirugza-nneɣ, wa ad thudd kulci. Lidalik ay atmaten, aṭas n lathar i yellan sselbiya, lathar amezwaru, nenna-d ɛla mustawa lafrad, d acu ara yeḍrun? Imdanen, kul yiwen d acu yezmer ad s-yeḍru. Yezmer ad ikcem umi qqaren dayrat lidman. Ad ikcem ltunnel-agi n lidman. Akramakum Allah, ad yuɣal itess lxemr, mebla cceḥḥa, ad yuɣal lidman f la drogue, la drogue ssumum lbayḍa, u la drogue-agi tuɣal thaqafa, thaqafa tameqqrant, wa yessexdam-itt d les cachets, wa yessexdam-itt d tisegnatin, wa yessexdam-itt d rriḥa, d ugur ameqqran, d aɣbel ameqqran, ay atmaten, aṭas ilmeẓyen-nneɣ i iḍaɛen msakit, kecmen di lmeḥna-agi n la drogue, di lmeḥna-agi n lxumur, ḍaɛen ḍḍiyaɛ ameqqran. Ttacerrud, ad cerrden, wa ḍaɛen, linḥilal, ad iruḥ nnif, ad truḥ lḥurma, balak smeḥt-iyi ad awḍen alma d lintiḥar, le suicide. Sɛiɣ dagi ɣur-i kra n les statistiques, yeɛni kra n liḥṣaiyat i d-imeslayen ɣef les suicides. D acu lmeɛna n suicide-agi ay atmaten? Ugad ineqqen iman-nsen. Bon, nekkni nezmer ad d-nini lǧiha-agi neɣ labas, lḥemdullah. Mazal lxir. Walakin ay atmaten, ma yeffeɣ-d yiwen n waṭṭan, yiwen n lehlak i tmurt ibeɛden, ilaq ad naggad, wa neḥder, mulac yezmer ad ɣ-d-yaweḍ. Nesɛa dagi les statistiques, liḥṣaiyat, larqam, nnant-d llant kra n lwilayat battint le record, malheureusement, ɛeddant akk tilas deg wayen yeɛnan lmut. D ilmeẓyen ad neqqen iman-nsen. Mačči d wigad kan yesɛan les problèmes. Mačči d wigad ur nesɛi ara lxedma, matalan, neɣ ur yesɛi ara ssekna. Llan wigad-agi ɛla kulli ḥal. Ssekna ulac, lxedma ulac, itqelleq, ddunit d taberkant, alors akken ad nɣ iman-iw frat. Walakin mačči d annect-agi kan ay atmaten, llan wiyaḍ ad neqqen iman-nsen xaṭer tuɣal thaqafa. Wass-agi di l'internet, llan les sites i d-ittmeslayen ɣef thaqafat n lintiḥar. Heddren i les jeunes, ad sen-qqaren nɣet iman-nwen, lmewt ljamaɛiya, lmewt ljamaɛi, neqqen iman-nsen en gros. Thaqafa, tuɣal thaqafa, illa wanda tt-skecmen illaɣen n yemdanen, ilmeẓyen xaṣṣatan, akked lɛuqul-nsen, akked idammen-nsen. Awah a Rebbi, lintiḥar-agi, le suicide-agi, d yiwen n wugur d ameqqran, ilaq ad t-nḥareb, ilaq ad ikcem. Awah a Rebbi, akk ilmeẓyen-a ur d-ittaweḍ ara ar ɣur-sen, walakin d yiwen n waṭṭan d-ikecmen, ilaq ad nɛass iman-nneɣ. Lintiḥar, zik ur neqqen iman-nsen, siwa qlil, balak ad tafeḍ di 10 snin ad tafeḍ yiwen ineɣ iman-is, walakin ass-a, di ssmana ad tafeḍ rebɛa, xemsa, 10 ad neqqen iman-nsen ɛla mustawa Lezzayer, tamurt n Lezzayer merra. Uɣalen ay atmaten, même tilawin. Nekkni d ayen neẓra, tilawin ur ttawḍent ara nɣent iman-nsent. Zemreɣ ad d-iniɣ sɛant rubbama ṣṣber, lkuraj akter, walakin yusa-d yiwen zzman, zzman d aberkan, même tilawin neqqen iman-nsent, u sɛant iḥṣaiyat am tidak-agi gar-aneɣ. Tura ay atmaten, ad nuɣal ɣer nnuqṭa tis snat ɛla mustawa lusra, ayen yeɛnan tawacult. Ayen yeɛnan tawacult, daɣ aṭas n lathar i yellan, lathar sselbiya, D acu yeḍran? Ma yella ulac ttrebga, ulac laxlaq, ad tuɣal twacult, lusra, ad tuɣal ad terreẓ, تتفكك. Ma yella lusra tḍaɛ, d acu ara yeḍrun? Yezmer yeḍru ṭṭalaq, le divorce. Ṭṭalaq-agi, aytmaten, yettawi-d uguren wiyaḍ d imeqqranen, yettawi-d lɛuquq, yeɛni dderya ur ttqadaren ara imawlan. Balak annect-agi, aytmaten, yettawi-d ayen nniḍen, yettawi-d umi qqaren axxam n yemɣaren, dar lɛajaza. Ad nuɣal ma d tamurt-nneɣ, lḥemdullah, mazal ur nesɛi ara lehlak-agi, ncallah ur d-ikcem, walakin, aytmaten, d yiwen n waṭṭan d ameqqran. Aṭas n lwilayat i tmurt-nneɣ ikcem-iten waṭṭan-agi d ameqqran. Ad tafeḍ amɣar akked temɣart sɛan dderya-nsen, sɛan dderya n dderya, walakin ad afen iman-nsen umi qqaren dur ṛṛeḥma, deg uxxam n yemɣaren ḍaɛen. Yiwwas yiwen-ak ur ilaq ara ad s-nsemmi axxam n ṛṛeḥma, ad s-nsemmi dar lɛuquq. Ala wigad ixedmen lɛuquq i lwaldin-nsen i ten-issawḍen s axxam-agi n yemɣaren, umi qqaren axxam n yemɣaren, même di leɛwacer, di leɛyudat, ulac zzyara, ulac walu. Alors, aytmaten, ça veut dire yeḍra waṭṭan. Amek ara yaf bnadem ṛṛaḥa-is? Amek ara s-yaf lbenna, tiẓeṭ i ddunit-is, ma yella baba-s d yemma-s yiwi-ten s axxam Iɛekkuren, neɣ s axxam i Blida, neɣ di Lezzayer lɛaṣima, ad ten-yawi s axxam n yemɣaren, amek ara s-yaf lbenna i ddunit-is? Walakin annect-agi yeḍra, am akken yeḍra anda nniḍen, yezmer ad ɣ-d-yaweḍ. Qqaren-ak lɛebd ukyis d winna ara iheggin ddwa i lehlak qbel ad yaweḍ. على مستوى المجتمع, ayen yeɛnan lmujtamaɛ merra, xaṭer luṣer, tawacult, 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 mbeɛd ad naweḍ lmujtamaɛ. D acu ara yeḍrun? Danger ameqqran, ad gezment lɛalaqat gar lmujtamaɛ. Ad tafeḍ wa ur yettɛalaj wa, wa ur yettɛawan wa, mkul yiwen weḥd-s, nefsi nefsi. Lmujtamaɛ ulac-it akk di lbal-is, ulac-it di leɛqel-is. Ur sṭewleɣ ara fell-awen, tura ad ruḥeɣ, نقطة ثالثة، مستقبل القيم في ظل العولمة. Les valeurs-agi, aytmaten, deg wayen yeɛnan acu nettɛici tura. Le terme-agi, مصطلح mondialisation, العولمة, d ajdid. Iban-d, awel merra i d-iban di lmajal iqtiṣadi, deg wayen yeɛnan abaɣur, s teqbaylit i s-qqaren liqtiṣad, l'économie. Din i d-ilul le terme-agi, lɛawlama. Bixtiṣar, acu lmeɛna-s lɛawlama? Lmeɛna-is ddula-agi timeqqranin, Marikan, Briṭanya, Iṭalya, Lyaban, Lalman, Fransa, timura-agi timeqqranin, imḍebbren-agi imeqqranen, ak qqaren ad nerr ddunit merra d taddart tamecṭuḥt. Nekkni ara iḍebbren deg-sen. Di lmajal siyasi, deg wayen yeɛnan la politique, deg wayen yeɛnan l'économie, deg wayen yeɛnan ttaqafa, di jamiɛ lmajalat, wagi bixtiṣar. Nnuqṭa tamezwarut, هيمنة المؤسسات المالية, yeɛni lmuassasat-agi yeɛnan adrim timeqqranin n leǧnas. Bdiɣ-d على سبيل المثال, l'FMI, صندوق النقد الدولي, كذلك البنك العالمي, la Banque mondiale, tigad-agi aytmaten, adrim ameqqran dinna i yella, wi yettdebbiren deg isendyaq-agi imeqqranen, d ddula-agi timeqqranin. U qqaren di lḥikma, win ikesben adrim, ikseb lqarar. من يملك المال يملك القرار. Alors aytmaten, ma yella yiwen d amerkanti yesɛa adrim, ma yella ur yesɛi ara les valeurs, yezmer ad ihudd, yezmer ad yesɛeddi lbaṭel deg wiyaḍ. هيمنة الشركات التجارية العالمية, yeɛni ccarikat-agi, les sociétés-agi timeqqranin. Mačči d timecṭaḥ-agi, llant aytmaten, fkiɣ-d yiwen chiffre dagi, llant 40000 شركة على المستوى العالمي, sɛant 200000 فرع i yellan على مستوى العالم. Tigad-agi ccarikat sɛant lmes'uliya f un tiers, tis tlata, thuluth الناتج العالمي, deg wayen yeɛnan ssilaɛ u lxadamat. Dagi aytmaten ad nini ccarikat-agi timeqqranin sɛant lqarar d ameqqran di ddunit. Ayɣer xedmeɣ dagi ǧawlat l'Uruguay, tagi tebda في إطار جولة GATT, GATT yebdan fi 1947, lǧawla taneggarut tella ǧawla Tokyo, ǧawlat, aṭas n lǧawlat i yellan, lǧawla taneggarut tebda si 1986 almi d 1993. D acu d-yeffɣen si l'Uruguay-agi, di leɛwam-agi, teffeɣ-d umi qqaren l'OMC, منظمة التجارة العالمية, d tagi d asenduq ameqqran i yettḍebbiren, i yesɛan licraf ɛlayen meqqren yakk ɣef ttijara n lɛalam. Tagi tesɛa, yeɛni, azal d ameqqran. Tura win yesɛan aseqsi mbeɛd, ncallah, ad d-nefk les détails. Tura ad nuɣal nnuqṭa tis rebɛa, ayen yeɛnan تقرير برنامج الأمم المتحدة الإنمائي. D acu d-yenna? Yenna-d Marikan ad texdem ttṣdir n Uṛupa mkul seggas 1 200 000 saɛa di lbaramij n tilivizyun. Muqlet kan, yeɛni yiwet n lweqt d ameqqran, 1 200 000 saɛa si lbaramij n tilivizyuniya, tigad akka d-tettak Marikan i Uṛupa, اللي هي الدول الكبرى timeqqranin. Tagi, lqidar-agi umi teslam, يكفي لتشغيل أكثر من 3200 محطة تلفزيونية على مدار ساعة، على مدار ساعة كاملة. Muqlet kan, 3200 les chaînes, les chaînes i izemren ad ččent s wayen i d-tefka Marikan, am akka teslam, 1 200 000 saɛa si lbaramij i d-tefka Marikan weḥd-s. Taqrir l'UNESCO, d acu d-yenna? Yenna-d بث الإنتاج الأمريكي في تلفازات العالم, di tilivizyunat n lɛalam kamel, iɛedda 75%. Les statistiques-agi, ilaq ad nefhem beɛd les résultats, beɛd ad d-necreḥ, ncallah. الصناعة السينمائية, ayen yeɛnan ssinima. Ssinima lamrikiya, acu i d-tettak deg useggas? Tettak-d 85% si lintaj lɛalam. Yeɛni 25%, 15% d tilivizyunat lɛalam, walakin Marikan weḥd-s tesɛa 85%. Ṭabɛan, nnisba-agi, aytmaten, nnisba ɛlayen aṭas, aṭas. Ad nuɣal tura s ayen yeɛnan l'internet, cabakat l'internet. D acu n lluɣa i tessexdam cabakat l'internet? Umi qqaren cabakat lɛankabut lɛalamiya-agi, lɛankabutiya. D acu d-teqqar liḥṣaiya? Tenna-k 88% le contenu, lmeḍmun yusa-d s tneglizit, s lluɣa lingliziya, 88%. 9% s lalmanit, s lluɣa lalmaniya, 2% s tefransist, s lluɣa lfiransiya, 1% يوزع على باقي لغات العالم. Muqlet kan, yeɛni, tagi, aytmaten, d leɛǧeb ameqqran. Amek ṣafi l'internet, ccabaka-agi lɛalamiya, i yewwḍen teqriben leǧnas kamel, ما عدا بعض الأماكن. على كل حال, yesɛa les avantages, yesɛa lfayda, yesɛa les inconvénients, yesɛa lmaḍerra. C'est pour ça mi d-nniɣ awal-agi, bac ad neṭṭef leḥder. Lɛebd ma yekcem l'internet, ilaq ad yesɛu aɣerbal, ayen yelhan igerrzen yenfeɛ, mreḥba, ayen ur nenfiɛ ara diri-t, axaṭer ad k-id-iterwi lɛeql-ik, ad k-id-iterwi lmexx-ik, siwa lmaḍerra ara d-tawiḍ. Alors, 88% s tneglizit, 9% s lalmanit, 2% s tefransist, s trumit, 1% i d-yeggran i lluɣat tiyaḍ, اللغة البلغارية، اللغة البوسنية، اللغة العربية، اللغة القبايلية، وإن كان شوية كان. Yeɛni d leɛǧeb, aytmaten, bac ad teẓrem, mačči d ayen isehlen, d ayen iweɛren aṭas. Tura nruḥ les conséquences, nnataij. Ma yella yakk d acu twalam ddula-agi timeqqranin anda iwḍent, d acu d nnataij i yezmer ad d-yeffeɣ على مستوى العالم؟ واحد، فرض النموذج الأمريكي الغربي على العالم في جميع المجالات. Alors, win yesɛan lǧehd am wagi, aytmaten, mačči d amikru amecṭuḥ neɣ d lkamira tamecṭuḥt, balak tezmer ad tessiweḍ 100 mitr neɣ 1 kilomètre neɣ 2 kilomètres. La, la. Wigad-agi sɛan lqudra bac ad aɣ-ceččen d acu bɣan si ttaqafa-nsen. Walakin acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ضحايا الاستلاب الحضاري. Ma yella yiwen ad yuɣal ad yeǧǧ akk tajaddit-is di mkulci, ama di lqut, ama di llebsa, ama di tissit, ama di lmuɛamala, ama di lmuɛamala, ulac ḥetta lmusṭalaḥat, lluɣa-nneɣ tezmer ad truḥ cwiṭ, cwiṭ, cwiṭ. Nenna-d yiwen wass, waqila dagi neɣ anda akkenni, nenna-d même lluɣa-nneɣ aṭas n imeslayen ara yettruḥun. Lukan d-iffeɣ dagi yiwen seg yemɣaren-agi d-isemḥasen, ad aɣ-ixdem limtiḥan, aṭas deg-neɣ ara ixesren. Lukan ɣ-d-yini wi yessendiwen tabanta, balak aṭas deg-neɣ ur tt-ssinen ara. Wagi ad ijbed matalan leḥwayeǧ i nessexdam di tkerza, i tmegra, mi ara megren, di tilawin i ssexdament deg uẓeṭṭa, ila axirih. Aṭas n imeslayen i ɣ-ittruḥen cwiṭ cwiṭ. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Lxaṭer, le danger. Meɛna même lluɣa-nneɣ attan fi xaṭer. طمس خصوصيات المجتمع. D acu neqsed dagi, aytmaten? الخصوصيات المجتمعات. Yeɛni, mkul mujtamaɛ yesɛa les caractéristiques-ines, xuṣuṣiyat. Nekkni ma nekcem yiwen taddart-nneɣ, neɣ lɛerc-nneɣ, neɣ lbaladiya-nneɣ, lwilaya-nneɣ, nesɛa ṭṭbiɛa-nneɣ, nesɛa lɛeqliya-nneɣ, nesɛa imeslayen-nneɣ, nesɛa aṭas n-nneɣ. Telha neɣ diri-tt-nneɣ, ya xuya, nzux seg-sent-nneɣ. Ma nruḥ ar leǧnas wiyaḍ, ad neḥtarem daɣ lxuṣuṣiyat-nsen. Ma yusa-d daɣ ur ilaq ara ad nkompliksi, netɛeqqed. Ad nuɣal ar deffir normal. Fabittali, lɛulama-agi tebɣa ad tekkes akk, ad temḥu, طمس meɛnaha ad temḥu, yakk ayen yellan, tajaddit-nneɣ, taneṣlit-nneɣ, tineslemt-nneɣ, leɛwayed-nneɣ, ilaq kulci ad iruḥ, ad ɣ-d-awin kulci d ajdid. Ass-agi aql-aɣ di leɛǧeb. Alors, yezmer ad d-yini kenwi taqeddum-a d lekdeb, ay atmaten. Ad ken-d-iniɣ, imusnawen, imedyazen, imeqqranen, iṛwan leɛqel d lmeɛqul, ama di Marikan, ama di Alman, ama di Fransa, ad k-qqaren aql-aɣ en danger, terwi fell-aneɣ. Wagi d imeqqranen-nsen, lɛuqal-nsen, يدقون ناقوس الخطر, yeqqar terwi fell-aneɣ taxelqit merra, terwi. Ad d-fkeɣ lamtila, Henry Link, ad d-fkeɣ ismawen-nsen. Wagi d yiwen. John Dewey, bien sûr, John Dewey, mačči d isem d aɛisiw, neɣ mačči iban, iban mačči nneɣ. Garaudy, Fransa, imezwura-agi n Marikan. Alexis Carrel, Maurice Bucaille, Edward Spencer Golds, wigi akk ismawen-agi umi teslam, mačči nneɣ, mačči d Iǧazayriyen, sya d akkin, d iḥeḍriyen, sɛan lḥaḍara tameqqrant, walakin wɛan lḥaḍara deg lɣerbiya tetthuddu aṭas. Tbennu, tesɛa lfayda di teknulujiya, di tiqniyat, yella lxir, ur nekker ara cci-agi, jamais ad t-nekker, walakin daɣ tthuddun anda nniḍen, xaṭer lɛilm ma yella yebɛed f laxlaq, yebɛed f ttrebga, yebɛed f liman, ad yuɣal ad yetthuddu. Lɛilm ilaq ad icudd akked ttrebga, akked laxlaq, akked lqiyam. Ma yella ur icudd ara akka, yebḍa, d acu ara yeḍrun siwa lexsara, ad yuɣal yetthuddu, ur ibennu ara. Tis tlata, إشاعة الثقافات المدمرة للقيم والأخلاق. Taqafa, la culture-agi tajdidt, ayen yeɛnan linḥilal, ayen yeɛnan ccudud, أكرمكم الله, mačči ad nesraḥ, atan iban, d ayen iweɛren aṭas, ayen yeɛnan lijhaḍ, l'avortement. Ass-agi imdanen ttwalim di tilivizyu, حصة وكل شيء ممكن. Ad nehḍer cwiya yellan di Lezzayer. Ad tafeḍ d aqcic neɣ d taqcict, tettban-d lqima n tafat, ma k-iwet wugur di ṭṭlam. Alors yettɛeggiḍ, as-iqqar: "A baba, anida telliḍ? A nanna, anda telliḍ?" Meskin ur yesɛi ara même pas la filiation, nnasab. Ɣas yiwen deg-neɣ ad yili d agujil, maɛlic. Baba-s meɛruf, nanna-s meɛrufet. Walakin ma yella meǧhulin, ur iẓri ara walu. Alors din aytmaten yettɛeggiḍ meskin, irfed tiɣri, asen-iqqar: "Anida tellam?" Ay atmaten, anisi ɣ-d-yusa akk, anisi ɣ-d-yusa cci-agi? Xaṭer tusa-d taqafa d tajdidt, taqafa yetthuddu di lmujtamaɛ. Tura aytmaten, lxatima taneggarut, deg-s snat nniqaṭ timecṭaḥ. Tamezwarut, إدراك خطورة التحديات المعاصرة. Lɛebd lɛaqel win ara yeẓren danger anda yella. Xaṭer ma yella yeɣfel, ad s-yini labas, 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 alma t-iddem wasif. Ilaq ad iẓer belli yella danger, yella lxaṭer, tella lmaḍerra, ara ɣ-d-yasen si tilivizyu, ara ɣ-d-yasen si lmajellat, seg ijernanen, si l'internet. Aṭas n lmaḍerra ara ɣ-d-ikecmen, ilaq ad nɛass iman-nneɣ, wa nesɛu lfiqh, wa nesɛu lweɛy. Tis snat, طرح البدائل النافعة. Ma yella nwɛa yiwet lḥaǧa tḍur, ilaq ad d-nawi ayen yelhan. Ima ad t-id-nejbed si tjaddit, s wayen d-ǧǧan imezwura inefɛen, ima nekkni ad netḥemmel lmes'uliya-nneɣ, ad d-nessufeɣ, ad d-nesnulfu ayen ara ɣ-inefɛen, ama di ddunit-nneɣ, ama di laxert-nneɣ. Awal aneggaru yenna-t-id yiwen umedyaz, Ibn Badis رحمه الله, yenna-yak: "برهنوا للعالم على أنكم تستحقون الحياة." Amdan ilaq ad d-iberhen, ad d-iberhen s wacu? S lɛilm, s lefhama, s tmusni, belli yestaḥeq tudert. Xaṭer aytmaten, tagi d yiwen n weɣbel d ameqqran, nekkni ad nemmet ad d-yas yiwen wass, am akken yeqqar Ccix Muḥend Ulḥusin, ad yerḍu Rebbi fell-as, yenna-ak: "Mkul taṣebḥit tesɛa tameddit", yenna-ak: "Mkul iḍ yesɛa tafejrit." Nesɛa taṣebḥit-nneɣ, nɛedda-d akk deg-s, walakin tameddit-nneɣ ad tettraǧu. Wellah ar am yiwen wass, taṣebḥit tban, tameddit tban. Kadalika, daɣ mkul iḍ yesɛa tafejrit. Tura aql-aɣ nebda iḍ, walakin mbeɛd 6 neɣ 7 swayeɛ, ad d-tas tfejrit. Nekkni c'est des passagers, d iɛezzaben, ass-a nella, azekka ulac-aneɣ. Awah a Rebbi, ilaq ad neǧǧ later-nneɣ, les empreintes, ad neǧǧ later ara ɣ-inefɛen, wara inefɛen ineggura. U deg wawal ssaliɣ, ويعطيكم الصحة في الحضور, wa ken-ibarek Rebbi.